Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi tơm djăt mơnit mông, yua dah lu kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Dŏ đing, lĕ dŏ rŭng răng, lĕ dŏ huĭ hyưt, lĕ lu mta tơlơi kơƀah mơ̆ng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, mơi kiăng mơtă mơtăn biă kơ tơlơi hơdip rĭm phung djuai mơnuih, ană ƀuôn sang Dega ta dŏ čang rơmang. Rĭm tơpul dŏ mă bruă kiăng khăp, kiăng tlaih kơ ană čư̆ čan. Samơ̆ anŭn kiăng khăp, kiăng tlaih kơ ană čư̆ čan lĕ pran jua đing. Či mơi đing, tha đing kơ tha mơ̆, đai đing kơ đai mơ̆, dăm đing kơ dăm mơ̆. Yua mơ̆ng pă ñu kơbiă anŭn. Ñu kơbiă mơ̆ng pran jua ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Yuan lĕ không có đức tin. Dah ñu tin, ñu tin tơ kơ arăng đôč. Dah ñu čang rơmang, čang rơmang tơ kơ arăng. Kơ ñu pô mơ̆ tơlơi čang rơmang. Yua anŭn lu mơnuih tơlơi kơnang. Yuan pia đức tin và hy vọng. Yua kơ pơhiăp Yuan tơlơi hmâo tơlơi čang, hmâo tơlơi kơnang, lĕ thâo hmâo tơlơi čang rơmang. Tơdah sa čô mơnuih hơdip, mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀu hmâo ôh kơ tơlơi kơnang, ñu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Mă mơ̆ng tơlơi ƀu hmâo kơnang anŭn yơh, ñu rŭng, yua mơ̆ng ñu lĕ hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Ƀu hmâo hy vọng. Anŭn lu mơnuih, ta dŏ čang. Čang, đa čang kiăng arăng ngă brơi kơ ta. Đa dŏ tơkơn kiăng arăng djru brơi kơ ta, ta pô ta hmâo tơlơi čang. Ta kiăng kơ arăng mơ̆, kơ ta pô ăn mơsĕ mơ̆. Yua anŭn tơ mơi dŏ ƀơi anih anai ƀơi rup Yuan pia màn hình toàn cầu kơ tơlơi mơđung, tơlơi jơt lĕ anai. Mơi kiăng tơ ih ƀuh, kiăng tơ ih thâo kơ abih bang bruă kơ ta hơdip lŏn ala anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ƀu đač. Ta hơdip lŏn ala anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru ta ai mă. Yua dah ta khŏm ƀlĕ hŏ hăng ta. Khŏm gleh glan. Khŏm rơbat hyu. Khŏm pơhiăp. Khŏm tơpul gum gôp. Tơ anŭn kah ta tui. Anŭn ih lăng bĕ sa čô ama, sa čô amĭ mĕt wa. Ƀu hmâo lui ôh ñu hmâo ană ƀiă. Leh ƀu mă. Ta mĭn lah hmâo ană mơak, ƀu djơ̆ ôh. Kăng ih hmâo ană, kăng ih gleh. Mă mơ̆ng ană hiư̆m mă, hiư̆m pă lĕ. Hmâo lu tơlơi găn. Pĕt đih ih kăn hmâo lĕ mơ̆. Pơ ñu ƀrư̆ kơ prŏng leh, hiư̆m pă. Ruă duăm ñu, ih rŭng mơ̆. Ƀrư̆ ñu prŏng thâo rơbat hyu leh hiư̆m pă, ih pơngăt ih wai mơ̆ kơ ñu. Anŭn ih dŏ, tơ ñu prŏng, ñu hmâo sang anŏ, mơ̆ng anŭn ih kơjăp yơh pran. Ñu prŏng đôč anŭn ih ka ôh, ih dŏ rŭng mơ̆. Huĭ ñu ngă tơlơi soh, anŭn huĭ ñu tơlơi dŏp, anŭn huĭ lŏm ta. Samơ̆ tơ ñu hmâo sang anŏ mơ̆ng anŭn ih đŏng leh pran ih. Bruă kơđi čar hmâo pha rian mơ̆, mĕt wa. Yua tơ anŭn anai ƀing rŏh ta ră anai ƀu hmâo wai ră pơkŏn ôh rŏh. Chính thức ană ƀuôn sang Dega ta pô rŏh. Rŏh kơ lĕ, rŏh lĕ ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô ñu čang ƀơi kơ ta đôč, čang ƀơi kơ arăng. Kiăng arăng ngă brơi đôč. Leh tơ kơ ñu, tơlơi kơnă, tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang kơ hmâo ôh. Yua mă mơ̆ tơlơi anŭn yơh. Ñu prŭng, tơlơi hơdip prŭng miêt, prŭng wa, prŭng ayŏng, prŭng adơi. Anai tơlơi pơhiăp tơlơi abih bang bruă anŭn. Ayŏng pơnah hlô adơi tah mrŏm. Yua kơ tơ kiăng pơhmutu anŭn. Anŭn ayŏng ngă pơmă, pơ adơi ƀu kiăng ngă ôh adơi. Pơtăp năng adơi ngă pơmă, ayŏng ƀu ngă brơi. Yua mơ̆ng ñu pran jua ñu pô ñu ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, ƀu hmâo ană kơnang ôh či. Ñu pơmĭn kơnang kơ arăng. Ñu yua anŭn ñu ƀu hmâo ôh. Mă mơ̆ng ñu ƀu hmâo dih, ñu ƀuh prăk arăng, ñu lĕ kơ prăk mơ̆. Ƀuh braih arăng lĕ kơ braih mơ̆, ƀuh mô̆ arăng ñu lĕ kơ mô̆ arăng mơ̆. Lŏm ta lĕ ñu lĕ. Anŭn anai mơi pă mơtăn tơlơi yơh tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ta thâo kơnang kơ ta pô. Tơlơi đaŏ ih thâo kơnang kơ tơlơi đaŏ. Hơget ta kơnang. Djơ̆ mơ̆n tơ ih kơnang, tơ ih ƀuh leh ih kơnang mơ̆. Tơ ih kơnang, tơ ih ka thâo ƀuh leh. Tơ ih ƀuh, ih ƀu kiăng kơnang ta ih ƀuh. Tơ ñu ih ƀuh điện thoại anŭn, ih tŭ kơnang mơ̆ điện thoại. Ih thâo leh ñu mơ̆ điện thoại. Anai ră anai ta tŭ kơnang, tŭ bruă ta ka ƀu ƀuh. Hiư̆m pă pơ anăp. Yua anŭn ta tŭ kơnang. Tơpul ih rah mơdê. Ih kơnang ih thâo leh pơdê ih. Samơ̆ ih thâo mơ̆ pơdê ih 10 pơsat, 2 pơsat ih ƀu thâo. Samơ̆ ih tŭ kơnang yơh pơdê ih hlâo dơ̆ng samơ̆. 100 sat hă, 200 sat, ih ƀu thâo krăn ôh. Ih thâo mă kơnang đôč. Yuan pia hy vọng. Đức tin là tức là kơnang. Tŭ čang, tŭ čang, ta lĕ tŭ čang Yuan yua hy vọng. Yua anŭn ta dŏ čang đức tin và hy vọng ñu khŏm nao dua. Tơdah ih lĕ kâo hmâo tơlơi kơnang đôč, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang kơ tŭ yua tơlơi ih kơnang. Mơ̆ lĕ kơnang ih khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Nếu một người nào đó nói tôi có đức tin, ngược lại trong đó là có đức tin không có hy vọng cũng như không. Anŭn yơh. Yua dah ta ƀuh lŏm ta, mơnuih hơdip lăm mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla. Huĭ dah kơ ruă ruai ka ƀu găl, ka ƀu tŭm nŭm ôh Jrai New Free lăm ta. Brơi ta phiăn klĕ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta pô. Khă dah tơlơi đaŏ mơsĕ. Tơlơi đaŏ lui pơhiăp. Pô nao mă, ih kiăng đaŏ ih nao iâu laĭ mơ̆ kơ rơkâo tha jang yang. Ih kiăng tŭ baptem, ih mục sư tŭ baptem ih laih. Hrơi tơjuh, ih nao jơnum mơ̆ gơ̆. Hrơi klâo, ih nao jơnum mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh. Mơ̆ gleh ôh. Samơ̆ dŏ ih amăng pran jua ih anŭn. Kơnang sĭt mơ̆. Dŏ ih jơnum anŭn. Anŭn lu tơlơi arăng pơtă mơtăn tơlơi pơtô pơhiăp Ơi Adai mĕt wa. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai anŭn ta thâo pơñen. Ta anăm lăng ôh kơ arăng, ta pơñen, ta mă pơhiăp Ơi Adai pơhmu tŭ pran jua ta djơ̆. Ƀu djơ̆ ih lăng tui sơkai tui sum yâo a jak anŭn ih kơnang đaŏ tui kơ ñu mơ̆. Ih đaŏ tui kơ ñu anŭn. Ih ƀu thâo kơnang ôh. Ih kơnang ih pô, tơpul ta anai sŏ ia. Rĭm čô ta djă kơthŭng ia, tŏk ia, djă gĕt ia, sa lu yơh. Samơ̆ nao pơ anŏ ia tih hiư̆m pă, arăng sŏ ia, arăng pŏk kơnăp, arăng mơ̆, arăng tŏk ia ñu pŏk. Pơ čô nao mơ̆, djă kơthŭng ia kơnăp, tŏk ia mơ̆, lĕ hmâo pŏk kơnăp kơ trô ƀơi anŭn, klĕ anŭn klĕ đôč, ƀu hmâo ia. Mơsĕ phara lăm mơ̆ kơ tơlơi hơdip ta ră anai. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ñu huĭ kơ djai anai, ñu huĭ kơ kơnăp anai, huĭ kơ gleh anai. Sa ñu huĭ kơ djai, dua ñu huĭ kơ kơnăp, klâo ñu huĭ kơ gleh, klâo anai yơh. Yua amăng ñu lĕ hmâo tơlơi kơnang ôh. Tơdah sa čô ñu hmâo tơlơi kơnang amăng pran jua ñu, ñu hmâo tơlơi kơnang, lĕ ñu hmâo tơlơi čang rơmang yơh. Mơ̆ng či čang rơmang kơ, kơ ñu ƀuh, ñu pih pang prăk ñu hmâo huĭ tơlơi rŭng truh, tơlơi djai, tơlơi truh, ñu hmâo, ñu ƀuh ñu thâo hlâo, hlâo dêh ñu hmâo tơlơi. Anŭn mơ̆ ta. Rĭm čô ta lĕ ta hơdip lăn ala anai ta ƀuh anŭn. Ƀiă đôč. Tơlơi đaŏ mơsĕ, bruă lŏn čar mơsĕ, tơlơi hơdip mơsĕ, lu mơnuih ih ƀuh anai. Amĭ hăng ană, ayŏng hăng adơi, kơnung djuai hăng gŏp, kah phung mơ̆. Tui kơ hmư̆ lŏn čar tơpơngư anai, hlơi tơpul đaŏ kơ Yuan hiư̆m pă, ƀuh ayŏng adơi ƀơi gah ƀu mŭt hăng ñu hiư̆m pă, ƀuh tơngah lian kăn hiăp tơlơi mơ̆. Pơ hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ lĕ. Tơlơi đaŏ lĕ sa Yang Krist, sa ayŏng adơi, sa pran sa jua. Samơ̆ dăng đaŏ pô anŭn mơ̆. Hơčô Ơi Adai đôč samơ̆ dăng ngă hĭ črăn pô lĕ tơpul dih, pô tơpul, pô anai ƀuh pô anai hil, pô anai ƀuh pô dih ñu hil. Pô anai yơh kơdăng tơ ñu. Pơdơi pơkŭp kŏ ih ƀuh. Yang sat ñu hŏk tăm hlơi yang sat ƀing Yuan ñu pơnŏk krăn Ơi Adai ƀing ñu tăm ñu hŏk tăm brơi pơkah tui. Kiăng yap tăt hĭ tơlơi tơgŭm gŏp. Kiăng pơkơpui hĭ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Kiăng pơtlaih hĭ kơnung djuai ta. Kiăng lui hĭ amĭ ană ta. Kiăng lui hĭ ayŏng adơi ta pô. Tăp năng plơi kâo pơhmutu biă plơi Ksing hăng plơi Rơbai pơhmutu. Plơi Rơbai nao ngui plơi Ksing arăng tơña hlăm ar mơ̆. Yua kơ lĕ. Yua tơ anŭn yơh, pơ ƀing ñu ƀing Yuan mơ̆ng Hà Nội tih ñu, ñu thâo krăn tih ñu ană yang sat phun tih ñu. Ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội tih ñu trŭn ta tơña hrăm ar. Ta mơ̆ tơña ôh. Yua kơ ta dăng plơi ta pô, ƀôn ta pô ñu tơña hrăm ar. Brơi ta thâo tơlơi anŭn. Anŭn lĕ bruă kơ ta ngă, bruă kơ ta đaŏ ta khŏm thâo krăn, hmâo tơlơi čang rơmang. Ih hmâo lĕ tơlơi đaŏ, ih khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀu djơ̆ ih lĕ sa đaŏ ƀu hmâo čang rơmang pô anŭn ƀlŏr kơ. Tơlơi đaŏ ih đač ƀu hmâo phara. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆ kơ bruă lŏn ala. Có tài không có đức cũng như không anai yơh. Có đức không có tài cũng như không mơ̆. Đức hăng tài ñu khŏm hrŏm hơbĭt, anŭn kah phải đi đôi. Anŭn ñu mĕt wa. Yua dah ta ƀuh lŏm ta mơnuih ană ƀôn sang ta tŭ čruk lĕ lŏm mă. Tơlơi rŏ ruai lĕ. Anŭn kâo khăp pap abih bang mĕt wa khŏm ƀôn ƀôn sang, ih ta jĕ, ih mŭt tơlơi Jrai New Free, tơlơi yit lĕ anai, brơi ih pơñen glaĭ. Pơhrăm glaĭ ană dăm, pơhrăm ană čô, pơhrăm ană ƀiă, ta brơi ta ƀuh tơlơi anai, brơi ñu thâo, tơlơi kơjăp kơ ñu pô. Ta mĭn lĕ hmâo ană mơak, hmâo mơak ôh. Tơ ñu hmâo sang anŏ, anŭn mơ̆ng anŭn ih thâo lĕ, ih mơak, ih jul lĕ. Kơ bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Ih khŏm kơnang, ih khŏm čang. Ih hmâo ană kơnang, ih hmâo čang rơmang. Ih čang rơmang, ih hmâo tơlơi dưi. Anŭn yơh, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah, anai hlâo jih mông kơ mơi. Mơi hơ̆k mơak, mĕt wa khŏm trun ƀôn sang, ih krăp lăng, mơi dŏ anih ataih ƀôn pui, mơ̆ mơta kơt ôh, mơi čuh lŏm tơ ih, lĕ tơnap tap, đa ung dŏ sang krư̆, đa mô̆ dŏ sang krư̆, đa dŏ tơlơi tlâo, đa dŏ hmâo tơlơi rơngai laih, ƀing ih brơi sem lăng lĕ, abih bang, pơ ru nơ̆ rai, đa ayŏng adơi, mĕt wa khŏm trun, plơi pla ƀôn sang, Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi pla, bơni ta ƀă, bơni ta ƀă, ƀôn sang khăp ih.